Häerzlech wëllkomm zu enger neier Trailer Reaction. Disney huet erëm en Trailer erausbruet aus dem Star Wars Universum. Acolyte, Acolyte, keng Ahnung, The Acolyte, The Acolyte, Weess ech net. Weis ich nicht wéi wéi ech dat elo ausschwätze soll. Sou ech, wéi der wësst sinn ech e bëssen, jo wéi soll ech soen, e bësse virageholl wat Disney aktuell ugeet. Et ass esou, jo ech si mer net esou sécher. Et ass aktuell net méi vill Guddes erauskomm. Wat se mat Star Wars esou gemaach hunn ass, jo do ass vill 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 schif gelaf. Et waren och emol gutt Saachen derbäi, awer insgesamt ass halt einfach vill schief gelaf, dat muss ee sou soen. Ganz éierlech, fir mech war Obi-Wan, dat huet mer d'Häerz gebrach déi Serie, dat war, ech hunn dat katastrophal fonnt. The Book of Boba Fett hunn ech ultra langweileg fonnt, déi lescht Staffel Mandalorian huet mer och schonn net méi gefall, Ahsoka war och elo net esou de Renner, also jo. Se hunn sech jo mat de Filmer schonn extrem zeréckgezunn, well se der schonn do esou op de Sak kritt hunn. Dowéinter wollten se e bëssen zeréckrudderen, fir da Serien ze maachen, fir net méi grad esou ugräifbar ze sinn. An dat si se och elo am Gaang, widder d'Mauer ze drécken. An elo ass en neien Trailer erauskomm zu enger neier Star Wars Serie déi dann op Disney Plus wäert ulafen an ech soen iech wéi et ass, ech sinn nervös, ech hunn bëssi Angscht wéi dat wäert ginn, wat iwwert ween et iwwerhaapt geet, well kuerz kuerz ewech ech sinn nach ëmmer net bei Clone Wars iergendwéi sou um Know-how, ech hunn dat ni komplett gekuckt, ech probéieren mech ëmmer e bëssen esou ranzefannen, awer ech kréien ni richteg Fouss gefaasst an der Serie. Déi ganz Animatiounssaachen sinn ech ni erakomm an ech denken et läit haaptsächlech bei mir um Artstyle, dee mer wierklech guer net gefält. Mee bon, dorëms soll et elo net goen. Ech géing soen, mir kucken eis dann einfach mol un, wat eis Disney hei presentéiert. Close your eyes. Sou, scho mol mat Figuren ass jo scho mol ok. Your eyes. Jünglingen. Can deceive you. We must not trust them. Tell me what comes into your mind. Jo, dat ass den Jedi Tempel, deen alen Tempel. Dat heescht, si mer elo, dat heescht, dat dat wäerte elo erëm Réckblende sinn vu virun de Klonkrich oder während de Klonkrich, Kricher, keng Ahnung. Dat muss ee och ëmmer soen, dat gesäit ëmmer super aus, wierklech, dass se dat erëm mat méi Poppe maachen a wierklech och mol op Kulissen zeréckféieren, dat ass tiptop. Dat, also optesch gëtt et eigentlech net vill ze soen, obwuel sech och do duerch déi, ah elo weess ech net méi, wéi heescht et, Vision? Ech weess et net méi wéi et heescht, ech ka mer deen Numm net mierken, do déi Technik mat där Leinwand eben an dowéinst fillt sech och alles iergendwéi kleng un. Mir hu keng grouss Sets méi, dat ass och e bëssen traureg, mee komm mer kucke mol weider. Balance I see fire. Mhm. Mhm. Juni, dat ass jo net méi esou laang. It doesn't make sense. What happened? I sensed darkness. Sinn elo nach grad e bësse verwirrt, wou mer eis grad usidelen. Si mer weg, si mer grad guer net méi an de Klonkrieger, si mer, si mer do guer net méi dran? Also beziele mer elo eng, eng ganz, ganz nei Geschicht? Kann dat sinn? Ech kréien och e bëssi, well, well d'Charaktere elo net esou, also Well d'Charaktere lo net kënneg sinn, kréien ech och elo e bëssen Endor-Vibes, also well do hat een och net esou dee krasse Bezuch, bis op Rogue One. This isn't about good or bad. This is about power and who is allowed to use it. What is that? Oh, scho e coolen Optrëtt, dat muss ee soen. Ey, si mer net, net Old Republic, mee oh, ech si mat den Timelines och net esou bekannt, mee gi mer elo wierklech wäit zeréck? Well och déi giel. Lichtschwerter, dat sinn dach iergendwéi Beschützer vum Tempel oder sou? Oh, alles geféierlech Hallefwëssen, awer giel ass recht ontypesch. Oh, dat war et schon. Also, ech sinn, ech bleiwen skeptesch, wat eben Disney aktuell ugeet. Et gesäit elo mol gutt aus. Och elo mol dat ganzt Skywalker Thema mol lass geléist. Einfach mol eppes Neies erzielen hunn ech scho mol Bock drop. Einfach mol looss déi Geschicht, un der Geschicht ass, u Skywalker Saga ass elo esou vill gebastelt ginn, esou vill gemurkst ginn, schwiereg. Dowéinter, Star Wars bitt jo awer genuch Potenzial fir d'Universum ze erweideren, also fir weider Geschichten ze erzielen. An do si jo genuch Geschichte geschriwwe ginn, also Tonnen, Tonnen, Tonnen. An dowéinter fannen ech dat scho mol cool, dass ee seet, komm, lo maache mer mol eppes Neies, wa mol eng Kéier net d'Imperium am Spill ass, wann d'Imperium nach guer net existéiert huet. Ech hoffen, ech leien hei mat mengen Deutunge richteg, well bis elo ass bis op, am Ufank gesäit ee jo, dat ass jo Coruscant, dat ass jo recht kloer, do op deem Tempel, dat ass, jo, do ass Coruscant eben. Dat kennt een an dann eben d'Jedi an d'Lichtschwerter. Mee méi a Wookieeën huet een och gesinn. Awer soss huet ee lo net wierklech e Bezuch zum zum Rescht wat mer esou alles gesinn hunn. Ech si gespaant, ech si gespaant. Och hei kann ech et jo eng Kéier opruffen. Ech hat jo zu Mandalorian eng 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 Seriebegleedung gemaach an ech hat dat och schonn zu Zu wat hunn ech dat gemaach? Mandalorian Staffel 3 mengen ech. An dat huet awer guer net gezunn. Dowéinst kënnt mer trotzdem gären an d'Kommentarer schreiwen ob der zu där doter Serie sou eng Episodebegleedung gären hätt. Ech geheien et einfach mol an de Raum, wann d'Nofro do ass, da maache mer et, wann keen interesséiert, da loosse mer et sinn. Voilà. An ech géing soen, dat war et dann och schonn hei. Dat war et mat menger klenger Trailer-Reaction an ech hoffen, ech hoffen, dass eppes Guddes erauskënnt. Mee ech géing mech och mol erëm eng Kéier iwwer de Star Wars Film freeën, Star Wars emol eng Kéier op der Leinwand ze gesinn. Ah, mee et mécht mer awer och Angscht. Bon, egal. Ech wëll dat Faass elo net weider opmaachen. An an deem Sënn, erzielt mer gären, wéi iech den Trailer gefall huet, wat dir vun Star Wars an Disney aktuell sou haalt. Loosst do wierklech ärer Meenung fräie Laf, ech si gespaant. An an deem Sënn verabschiden ech mech an da gesi mer eis bei der nächst Kéier erëm. Ciao!